Right, madam, just sharply, sharply. Na your pikin be this? Yes. Baby, how are you? Yes, grand. How are you? How are you? You begin to fear camera. Still on the matter. This one na Straight Yarns from Wazobia TV. My name na MC Shaggy. Na just one question. Chap chap. I no wan waste time today. So na another wonderful edition. Make you not touch the dial. I dey tell you, if you just enter somewhere where dem dey fry akara, you go dey ask wetin be akara. Akara, where dem dey fry akara, una know, local people, una know. Where dem dey fry akara, you just buy the akara, chop finish. As you chop am finish, na the person tell you say, "Congratulations, you don chop winch." Wetin you go do? Straight Yarns, we don dey. Madam, if na you, wetin you go do? If I eat akara. You chop the akara finish. Yes. The person come tell you say, "Yes o, madam, this akara wey you chop, etijoso, you don chop winch." Wetin you go do? I will laugh. I will tell them, "Ojoso, mo jakara, yes." Jakara, ojoso. He say, "Mo jakara, mi o joso, I no chop winch." Still on the matter, Straight Yarns. Make we enter. Ah, yeah. Which level now? I'll call you back later. Ah, call am, call am, call the person back, call the person back. Yeah, what's up, man? What's up, nigga? How you doing, man? I'm cool, you know. I know you're cool, man. Are you from where, man? I'm in Nigeria, you can see. I know you can see from Nigeria, man. Yeah. Why you can't get that now? Yeah, I'm an artist, you know. An artist. Yeah. Okay, no wahala. As artist, as you do like this, just go one akara joint. No say see the hustle. Yeah. You come reach one place one day where dem dey fry akara. Yeah. Just see the akara. You buy akara finish, you don chop. As you wan collect the last one, put for mouth. Nice. Na the person tell you say, "Man, the akara wey you buy, you don chop winch o." Wetin you go do? Oh man, man. Oh man, I fuck up, oh. I tell you, I fuck up, man. Wetin you go do? Nothing go, na to pray to Most High now. Na dey praise to Most High. Yes, man. Babylon Most High there. Big up, you know. Big up, man. Nah, are you a reggae artist, man? Hip hop artist, you know. Hip hop artist. Oya, just drop some rhyme for me concerning winch. Winch. Yeah, oya, drop the pick a man of fuck. Yeah. Make Babylon dem say they can never see we tall at all. Oh, we are going higher than high, higher than high. Oh, young dresses, so peace. Peace, yeah. I tell you, peace, yeah. He say, "Peace, yeah." Even when he chop winch, you see peace, yeah. See you, man. Yeah. How far? How you dey now? I dey. How market today? Booming. As you dey like this, you just go akara joint. You just go akara joint where dem fry akara. You understand me now? Yeah. As you just chop am finish, the bed come tell you say, "Oh boy, na winch you chop." Wetin you go do? Ah, Holy Ghost fire. Direct, man. Direct. Holy Ghost fire. You no go fight the person. Oh, I go leave am. I go first shout Holy Ghost fire before fighting the person. Before fighting the person. Yeah. Conscious man. You go dey conscious, abi? Ah. Conscious man. I'm easy with am o. You no go take am easy, abi? For where? Oh. You no go take am easy o. Oh, baile. Ọlọ. No matter what. Mama. Oh, mama. They don, camera don already catch you. No be me. Nothing you go do, we don catch you. No be me catch. E just dey look you. Na you know. No be me catch. Abeg, carry am na face. Oh, baile. You no ready? Mo just ask you one question. I no dey hear. One question. Madam, you ready for the question? Just one question. How much una wan pay me for the question? Don't worry. I no dey answer. I no dey answer. Abeg, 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 abeg. Dey go, dey go. Abeg, abeg. Madam, you come pick brazier? No. Yeah. Why you dey shy? Everybody dey pick brazier now. For wetin? Na so I no dey talk. You know say, no, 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 madam. Madam, just one question. If you dey where dem dey fry akara, eh? Where dem dey fry akara, eh? And you go buy the akara, and you just chop the akara finish. Na the person tell you say, "Madam, you just chop winch." Wetin you go do? We follow dey go the winch place, sir. Follow dey go the winch. Madam, wetin you say you go do? Abeg, abeg, I'm not interested. You are not interested. This is cheap. She don talk before. You say e go fly. E no easy to get publicity o. Still on the matter. Oh shit, my guy, how far? Correct guy, how far? I dey. How things now? Cool. If you go market, if you just go where dem dey fry akara, Where dem fry the akara, you don dey, don set on your mind say you wan chop akara. Yeah. As you chop the akara finish, as you just take the last one, the woman wey sell akara give you, tell you say, "Oh boy, you don chop finish o," wetin you go do? Omo, na gbege o. Na gbege, which kind gbege you go give? Ah, I go fight am o. You go fight the woman? Na so na. You no go do prayer? I no go do prayer because I know the God I'm serving. You know the God you are serving? Yeah. Dem go come mend the woman. Of course. Oh, walk on. But this guy no be normal clear. He say go mend the woman. Still on the matter, street yarns. We see the waka, the waka. This question na very surprising. E dey funny one kind of, but make you reason am. Make we enter street. Madam, una good afternoon. Una good afternoon. Good afternoon. Na just one question I wan ask, mama. Just one question. Madam, as you dey now, you don baff finish for house, you don dress, hungry dey beat you. Everybody, una dey, una fit talk put for the matter. Hungry don beat you. You come reach where dem dey sell akara. Cause make you buy akara. You come chop the akara. As you chop the akara finish now, then the person come tell you say, "Congratulations, you don join winch o." You don chop, wetin you go do? I go vomit the akara. You go vomit the akara. Madam, what of you? Na so I go vomit akara o. Madam, what of you now? I must go for deliverance immediately. Everybody get their own opinion, they get different answer. They tell you, still on the street, yes, let's go there. Oh, shit. You say I don chop winch. Ah, chip, winch no be good thing now. So I will no dey happy now. You no dey happy. I will no dey happy. All right, still on the matter now. Your choice be that. Far. Why you dey fight? You dey fight, yo. Madam Ogbudu, madam, very soon you will deliver safely in Jesus' name. Amen. You deliver safely in Jesus' name. Amen. Yeah, as you dey now, madam, I just ask one question. Yes, sir. As you just dey like this, madam, eh? This question I wan ask you, but dey look am, but you are covered with blood of Jesus. Amen. Wetin dey there? If you go akara joint where dem sell akara, you buy the akara finish, you just chop am finish. Na the person tell you say, "Congratulations, you don chop winch." Wetin you go do? I don chop wetin? You don chop winch, wetin you go do? Ha, God no go let me see am. God no let you see am, but what if the person come tell you say you don chop winch? Wetin you go do? So I don chop winch. Yeah. If na winch wey go make me, I go fit take care of my children, I go cover my children, I go like am. If na winch wey go make me get money, I go like am. But if na winch wey go kill me, make me to dey kill others, I no like am o. God punish. I tell you, Nigeria get better winch. No better winch for Nigeria. If you get winch, na to kill your family. Madam, no plan for that one. All right, anybody? Báwo ni, báwo ni? Hey, Wá, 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 wá. Yóò ní lọ. Máa sọ. Bá a sọ ọkọ sí. Hey, ask one question, one moment. I no get question. I no get question to answer. But how far now? Why you be like this now? I dey for my business now. Yeah. You be businessman from where? From this Yaba now. This Yaba. My father. See wetin dey there, my brother. Just one question. If na you, wetin you go do? As how? If you go akara joint where dem fry akara, you see akara, you chop akara finish, the person tell you say, "Man, my guy, you don chop winch o," wetin you go do? I go hold the woman now wey say dem wait for me. I go leave her. So I go hold her now. I no go leave her. Hello. Hello. Na here I don dey find since. I see you before. Yes. You see this boy? Yeah. You this side na your grandma. This is my natural hair now. You sure? Yeah. I no comot am now. No wan naked me. Put down now. No worry, no worry. How far na? How you dey now? I dey, I dey. Still on the matter. If you go akara joint, you chop akara finish, you don buy the akara finish, na the person say, "Man, congratulations, you don chop winch." Wetin you go do? I know what I need to chop winch sef. You need to chop. Yeah, I need to chop winch because I don tire for this kind thing. That's all. They see my skin now. My skin don change. I need to chop winch. If I chop winch now, I will dey on top. Let me spot it. Still on the matter, I tell you straight here, everybody with their own opinion. Say, you say this guy say he need to chop the winch. Everybody need winch. How about for you? I remember one time he say, you know, I remember one thing. I remember one time he say witchcraft the whole meeting for Nigeria. They say they wan go fight Boko Haram. I say, eh, who should be their leader? Then the whole prayer bad load. They say they wan go fight Boko Haram. Say, "Ma, till today we still dey wait for them. Make dem fight Boko Haram. But if na to kill their family, dem fit." We dey for God dey look now. God dey look now. Abi? Na so na. Just no be winch give this. No be winch. What's up? How you dey now? I'm fine. Oh, but be like say you wan popular, but me, I mean, I dey popular be Chiboy now. Eh? Chiboy. Chiboy of which town? From Anambra State. From Anambra State. Yes, yes. But Nnaga, you don tey for this town? 1 year, 1 year, 1 year, got two. You know, this guy dey boy. You know, understand that. This guy dey boy. No understand. You know wetin dey there? Na just one question I wan ask you. Ask me. As you dey now, anybody wey dey here fit just answer. As I dey talk to you now, yeah. Guy, come, come, guy, show. I dey here. Na me be their chairman. Dey talk, dey talk, dey talk. As you dey like this, you go akara joint, you just dey. Yes. Dem don fry the akara finish, you just buy the akara, you chop am. Small time, then you tell say, "Congratulations, this akara wey you chop, you don chop winch." Wetin you go do? I don chop winch. Yeah. Well, I go answer them say, what is in me is greater than what is in the akara. What is in you? Is greater than what is in that akara. But what you are taking now, what I'm perceiving from you is not great. It's not great. Yes. Forget that one. I'm not high, but I'm down. Yes. So you mean you tell them what is good? Then that's what you just. That's what I tell them. And if that is winch or not winch, it can't affect me because I, So you no go deal with the woman. The woman, I go, leave the fight for them. Leave the fight for Yeah, them. But I will fight for the God. But if it's winch, human being cannot fight winch face to face. It's spiritually. So as a man, what you do is inside your mind. Yes. So that is it. Still on the matter, still on the matter. I tell you, this one na street here. If you just watch now, this one na Wazobia TV. Make you not touch the dial. My name na MC Shaggy. Street Yarns, Street Yarns, Street Yarns. No touch the dial. We still dey call. Make we see enter street. Abi make we stop here. Make I stop here. I dey confused o, but I no know. Go, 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 go. They say, "May I go on? May I go on?" See. Omo, Baba. Hey, Mama, how far now? Fine o. Madam, na just one question. Na your children be this? Na my children. How many you don born now? Just three. Three? It's too much. Like how many you wan born? It's okay. You only three don do okay? Yeah, it's okay. I hear say you wan born like 20 before. No, You no wan born 40? No, it's okay like that. But I just ask one question. What? Madam, as you go now, you just go akara joint, as you fry the akara finish. Wetin? As they fry the akara finish, wetin come happen? They come tell you say, "Madam, this akara wey you chop, you don chop am finish." Say this akara na winch you chop, wetin you go do? So far I fit, the winch I go use am protect my children and my family. Go, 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 go. Even Nigerians, they dey look for winch for protection. They no even believe on their God again. Na that you. But if winch go bring money, I go like join winch o. Still on the street here on Wazobia TV. No touch the dial till the next edition. I remain MC Shaggy, your homeboy. Oh shit, feel it. Oh, oh, oh.